Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maaih qiex heuc jienv yiem wuov deix hnyouv hmuangx nyei mienh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njoux, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh liuz. Gamh nziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ganh mingh zunh Yesu nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh liuz. Mbuo oix zuqc njoux Ziouv bun ninh nyei leiz hnyangx mingh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Oix bun mbuo yietc zungv zoux maaih jienv ninh nyei hnyouv, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh liuz. Tin-Hungh baaix yie mbuo mingh ceix Ziouv Yesu zoux zorng nzengc, bun maanc mienh haih duqv njoux. Zoux jangx ziux lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh zipv zuqc maaih zuqc mienh, haaix dauh ginv zipv ninh zoux Ziouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc, siang ziangh maengc caux buangh nyei maengc. Yesu se jangx ziux lungh ndiev nyei mienh, haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh, yiem hmuangx zuotc ndiev jangx, haiz nyei jangx, Ziouv heuc mbuo zuqc hmuangx ndiev jangx, bun mbuo maiv yiem hmuangx nyei jauv, mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu nyei zorng nzengc. Tin-Hungh fai mbuo zoux zorng nzengc, mingh mbuo maanc mienh zuqc goiv hnyouv, buangh yietc zungv zoux nyei zuiz, zuotc daaih sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, mbuo zoux Ziouv nyei zorng nzengc, mbuo zoux jangx ziux hmuangx nyei dorngx. Oix zuqc yiem puix sienx Yesu nyei mienh, mbuo cingx haih zoux Ziouv nyei zorng nzengc. Lungh ndiev mienh haiz mbuo jangx, Ziouv heuc mbuo zuqc hmuangx ndiev jangx, zingh, hnangv wuom liouh cuotv, hnangv mbiungc liemh njiec. Yesu ganh zuqc dingc daaih, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic naaiv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv weic nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv siev maengc weic naaiv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu, maaih norm dorngx, Ziouv nyei korv-lienh, yie dingc maaih jomc. Maaih norm dorngx, Ziouv nyei en liouh cuotv doqc yaac jangx. Yie duqv buangh Ziouv, hnamv yie wuov dauh, Ziouv nyei hnamv liouh njiec buangv yie hnyouv. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic naaiv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv, yie zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic naaiv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu, yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buatc yiem Ziouv. Yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie nyei zuiz nzaaux nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv nyei maengc. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie laengz nyunc fungx yie maengc. Ziouv gengh tengx fungx haic, Ziouv gengh mbuoqc horpc haic, Yesu. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc, weic meih mbuoqc horngh haic nyei hnamv, Zaangc Diex. Meih yaac yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie yietc dauh zuiz-mienh, Zaangc Diex, caux yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh naaiv baamh gen, Ziouv Tin-Hungh aac. Gengh laengz zingh haic oc. Weic hnangv naaiv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih daic liuz da'faam hnoi maengc paav nangh nzuonx daaih, yie mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx haic. Gengh laengz zingh haic weic Ziouv Tin-Hungh nyei en, weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo baamh mienh oc, Zaangc Diex. Ih hnoi yaac tov Zaangc Diex ganh tengx jienv bun yie mbuo haih maaih ziex nzingc nyei hnyouv, gengh longc nzengc yie mbuo hnyouv weic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Zaangc Diex nduqc dauh hnangv puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo ceng. Yie laengz zingh haic oc, Zaangc Diex. Gengh dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, Ziouv lungh ndiev mienh, Ziouv Yesu hnamv mbuo zuiz-mienh, Ziouv Yesu siev ganh nyei maengc, Ziouv Yesu njoux mienh nyei Ziouv. Yie mbuo maiv dungx fienx mbuo meih mbuo. Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh, bun mbuo haih duqv siang ziangh maengc, yietc liuz nyei maengc yiem Yesu. Mbuo sienx Ziouv goiv hnyouv, sienx Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuo ziouc haih duqv baengh orn, weic duqv siang nyei ziangh maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zuqc yie nyei ging. Sienx Yesu jaaix jiex nyei ging, daaih sienx Yesu, Ziouv paaiv yie mbuo zunc kuv fienx, mbuo meih mbuo doix hnyouv sienx ninh. Tin-Hungh maiv oix haaix dauh zuqc mietc, ninh oix yietc zungv doix hnyouv sienx Yesu. Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Doix hnyouv sienx Yesu duqv njoux. Mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh dongh Tin-Hungh naaic mienh. Jiex daaih oc, mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh naaic Aa^ndam oc, meih yiem haaix? Mbuo aengx hoqc taux Tin-Hungh naaic Mose, meih nyei buoz nanv haaix nyungc? Liuz mbuo aengx, Yesu aengx naaic ninh sai-gorx mbuo oc, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex oc? Mv norm domh hoc-dauh gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic mienh aqv. Ih hnoi mbuo benx da'feix ginc oc. Ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic I^saa^yaa, yie oix paaiv haaix dauh mingh? Ndaangc Tin-Hungh haih paaiv mbuo zoux ninh nyei gong naaic, mbuo zuqc hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc oc, hnangv I^saa^yaa dau nor, ninh gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Zien nor, Yesu naaic paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux kuv fienx nyei gong, mingh zunh kuv fienx. Mv baac ndaangc mbuo haih mingh zunh kuv fienx nyei gong naaic, mbuo zuqc hnangv nor buatc Yesu, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zieqv duqv. Naaic jienv nyei ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Ndaangc mbuo zipv Yesu naaic, jienv gorngv ndaangc mbuo zipv Yesu paaiv mbuo zoux ninh nyei gong naaic, mbuo zuqc benx haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, haaix nyungc juoqc setv oc. Maaih Ging-Sou nor koi mingh I^saa^yaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc. I^saa^yaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Tin-Hungh naaic mienh ih hnoi benx mbuo nyei da'feix ginc, yie oix paaiv haaix dauh mingh? Mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. I^saa^yaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Utc^si^yaa Hungh guei seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv zueiz jienv liepc faaux hnangv nyei weic, ninh nyei lui-siaam jieqv buangv oc, zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv, dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, longc i kuaaiv oc ndaatv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, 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 se Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev, weic ninh heuc nyei qiex mbui, gaengh nyei gorn-ndoqv dongz, sioux yaac buangv nzengc Ziouv nyei biauv. Wuov zanc yie gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie zungv zuqc mietc aqv. Yie se zuiz, nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei baeqc fingx nyei mbu'ndongx, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc Hungh Diex se Nernh Jiex nyei Ziouv. Maaih dauh wuov deix se^laa^fim ndaix daaih lorz yie. Yiem ninh nyei buoz maaih jieqv, maaih zieqc jienv nyei douz-taanx, se longc hlieqv njapv oc, yiem ziec-dorngh njapv daaih nyei douz-taanx. Ninh bun naaiv norm douz-taanx zuqc yie nyei nzuih meix ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv norm douz-taanx zuqc meih nyei nzuih meix. Meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Tin-Hungh naaic nyei waac dongh naaiv oc. Haiz haaix dauh oix weic yie mingh, weic yie mbuo mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. 9 yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Oix zuqc mingh mbuox naaiv deix baeqc fingx, Meih mbuo muangx liuz aengx muangx, yaac maiv bieqc hnyouv. Meih mbuo mangc liuz aengx mangc, yaac mangc maiv buatc. Bun naaiv deix mienh nyei hnyouv morngh, bun ninh mbuo nyei m'normh nzitc, ninh mbuo nyei zitc, bun ninh mbuo nyei, ninh nyei m'zing mbuov, nziex ninh mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, ninh mbuo nyei m'normh muangx duqv haiz, ninh mbuo nyei hnyouv yaac haih mengh baeqc, ziouc nzuonx daaih duqv zorc longx. Yie ziouc gorngv, O Ziouv aah! Ndongc haaix lauh? Ninh dau, Taux zingh zuqc baaic waaic nzengc. Naaiv maiv maaih haaix dauh yiem wuov. Taux biauv maiv maaih mienh yiem, deic-bung yaac huaang nzengc. Taux Ziouv nyei mienh zuqc guaatv mingh go nyei dorngx, yiem naaiv norm deic-bung zuqc guangc huaang nyei dorngx yaac maaih camv. Maiv gunv yiem naaic zengc njiec nyei mienh corc maaih 10 gouv nyei yietc gouv, oix zuqc aengx zuqc douz buov nzunc hnangv goix liuz nyei zongh ndiangx fai mba'ong zuei ndiangx zengc njiec nyei ndiangx-gorn corc yiem wuov, ninh nyei gorn se cing-nzengc nyei buonv. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, Ziouv naaic gaax I^saa^yaa, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix mingh div yie mbuo? Zaangc Diex, yiem Siang-Ngaengc Waac, Ziouv nyei waac mengh nyei. Ziouv paaiv yie mbuo mouz laanh mienh mingh zunh kuv fienx. Ziouv maaih domh paaiv, Zaangc Diex. Mv baac yiem yie mbuo maengc, yie mbuo jiex daaih, yie mbuo naaic gaax yie mbuo ganh, jiex daaih wuov norm buoqc zaangc yie mbuo mingh zunh kuv fienx nyei fai? Jiex daaih wuov norm hlaax nyieqc yie mbuo zunh kuv fienx nyei fai? Jiex daaih wuov hnyangx yie mbuo zunh kuv fienx nyei fai? Ziouv mv gorngv mbuox yie mbuo gorngv naaic gaax maaih mbu'ziex dauh mienh sienx weic yie mbuo zunh nyei. Mv baac yie mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh kuv fienx. Mv baac yie mbuo nzuih naaic yie mbuo zunh nyei fai? Yie mbuo mienh taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, yie mbuo maaih nyungc hnyouv mbuox mienh nyei fai? Weic zuqc se gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor zoux, yie mbuo gengh mv maaih haaix nyungc, yie mbuo mv maaih haaix nyungc cuotv daaih, cuotv liuz yie mbuo oix zoux weic Ziouv, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yie mbuo yiem naaiv tov paaiv yie mbuo mingh. Zaangc Diex, tov Ziouv paaiv mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh, bun ninh mbuo haih jiez gorn mbuox mienh taux kuv fienx yiem ninh mbuo ganh hmuangv doic, yiem ninh mbuo ganh laangz zong doic, yiem ninh mbuo gong-doic, yiem ninh mbuo mungv, gormx lungh ndiev, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc orqc, Tin-Hungh naaic I^saa^yaa, Tin-Hungh oix paaiv ninh orqc, yie oix paaiv haaix dauh mingh? Ndaangc ninh hnangv nor naaic taux I^saa^yaa naaic, ninh haih ginv aqv. Tin-Hungh hnangv nor naaic naaic, ninh haih ginv nyei orqc. Ninh haih ginv zipv Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong fai ninh mv ginv zipv orqc? Yiem ninh maengc naaic haih ginv nyei. Mv baac ninh ginv zipv orqc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv tov paaiv yie mingh. Bun cing gorngv ninh ginv zipv Ziouv zoux nyei gong, mv baac ndaangc Tin-Hungh haih longc ninh zoux nyei gong naaic, mbuo buatc cing aac, Tin-Hungh, ninh oix zuqc buatc cing gorngv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Corc ninh mv buatc cing Tin-Hungh dongh haaix dauh naaic, ninh fu haih zoux Tin-Hungh gong. Mv daan naaiv, ninh oix zuqc buatc cing gorngv, ninh buatc cing taux ninh nyei zuiz yiem Ziouv nyei m'zing. Mv daan ninh buatc cing ninh ganh zuiz yiem Ziouv m'zing hnangv orqc, ninh oix zuqc buatc taux gorngv corc Tin-Hungh paaiv nyei gong naaic ndongc haaix jienv nyei gong. Yiem mbuo nyei maengc orqc, maaih ziex dauh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong mbuo mv buatc jienv. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, buatc Tin-Hungh se yiem hlang nyei Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo se daaih corc mbuo mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih zieqv duqv nyei. Dorh nzung nyei mienh orqc, ninh mbuo zuqc buatc taux Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Orqc, zinh ndaangc ninh mbuo maengc dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc hnangv haaix nor, Tin-Hungh hnangv nor yienc ninh mbuo maengc daaih. Ih zanc ninh mbuo maaih nyei qangx maaih nyei qiex naaic, ninh mbuo hnangv nor longc daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, se gorngv hnangv nor nor, ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei nzung, fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, ninh mbuo zoux daaih benx hnangv kuenx nor hnangv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv oix mbuo hnangv nor zoux orqc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh yiem hlang nyei, buatc taux mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mv baac buatc Tin-Hungh hnangv nor fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo oix zuqc buatc cing ndaangc Tin-Hungh orqc paaiv mbuo nyei. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc buatc cing Tin-Hungh ndaangc mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo zoux borng buoz mienh orqc, mbuo zoux gong-mienh orqc, mbuo zuqc buatc Tin-Hungh cing nyei ndaangc mbuo haih zoux haaix nyungc weic ninh. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc orqc, ninh buatc Tin-Hungh cing gorx liuz, ninh buatc Tin-Hungh bun qangx ninh liuz, ziouc ninh ziouc ginv daaih orqc, yiem ninh maengc ninh haih ginv nyei, ginv dau Tin-Hungh naaic nyei waac. Yiem naaiv nor mbuo maaih ziex dauh mbuo haiz maaih qangx nyei, mbuo mv oix, yie gorngv waac yiem mbuo jiu-baang naaic mv maaih haaix dauh horpc daaih zueiz jienv hnangv, maaih dauh zuqc maaih nyungc zoux nyei. Yiem mbuo dorngx nor maaih nyungc mbuo gorngv haih zoux orqc, yie zuov jienv mangc gaax, mv maengx mbuo buoqc zaangc dorngx orqc, mbuo nyei jiu-baang nyei mbuox yiem mv maengx wuov orqc, yie buatc duih mbiungc buatc miev siec hlang haic orqc, yie hnamv jienv yie mv naaic gaax orqc, mv gorngv cuotv aqv. Yie mangc gaax haaix dauh jiu-baang mienh dorh jienv mbuo ga'naaiv mbietv daaih tengx mbietv dangh nor nyei. Mv zuqc mienh gorngv taux ninh mbuo hnangv nor zoux. Naaic zoux weic fu-sux Tin-Hungh nyei orqc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Ziouv paaiv nyei gong naaic camv gorqv mbuo ganh hiuv duqv nyei. Naaiv mbuo buatc I^saa^yaa naaic hnangv nor, mbuo buatc taux da'yietv yie oix bun mbuo mangc taux I^saa^yaa ganh orqc, ninh buatc ganh tong Tin-Hungh m'zing. Se gorngv mbuo mv buatc mbuo ganh orqc tong Tin-Hungh m'zing naaic, mbuo mv buatc taux gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei fai mv buatc taux mbuo ganh nyei. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux yiem naaiv jiez gorn mbuo zuqc mangc taux nzuonx ninh gorngv zoux haaix nyungc, ninh gorngv yiem Utc^si^yaa nzuonx seix. Naaiv ninh Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh heuc ninh, Tin-Hungh paaiv ninh zoux Tin-Hungh gong orqc. Dongh mv dauh hungh daic nyei ziangh hoc, Utc^si^yaa ninh daic fai ninh gorngv ninh nzuonx seix ziangh hoc naaic, mbuo jangx duqv mv dauh hungh nyei. Utc^si^yaa mv dauh hungh naaiv ninh benx dauh longx nyei hungh. Orqc, mv baac maaih nzunc ninh zoux haaix nyungc zuiz mbuo jangx duqv nyei. Ninh bieqc dongh domh sai mienh bieqc nyei dorngx, ninh mv horpc zuqc bieqc orqc. Mv baac ninh bieqc liuz ninh benx gomh huv baengc, weic zuqc ninh bieqc dongh dauh domh sai mienh horpc zuqc bieqc dorngx, ninh benx gomh huv baengc liuz, ninh oix zuqc yiem wuov gomh huv dorngx oc 10 hnyangx liuz, taux ninh daic ninh mv haih zorpc mienh aqv. Ninh zoux hungh, longx nyei hungh oc, mv baac weic zuqc ninh mangc piex Tin-Hungh, mangc piex zoux domh sai mienh nyei gong, ninh bieqc liuz Tin-Hungh bun ninh benx gomh huv baengc liuz, liuz oix zuqc yiem jienv wuov gomh huv dorngx oc daic mi'aqv, zuov taux ninh daic. Mbuo jangx duqv nyei, ninh fun hnangv nor oc. Ninh nyei dorn gorngv, Yie die bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx oix zuqc maaih benx gomh huv baengc nor, yie mv bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx. Ninh nyei dorn borqv jienv ninh zoux gong oc, ninh dorn za'naaic mv mingh zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Ninh nyei fun gorngv, Yie nyei ong bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx oc, maaih gomh huv baengc, yie nyei die zungv mv bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx oc. Yie oc, ninh nyei fun oc, dorh ninh nyei faqv oc mingh ziec zienh. Mbuo jangx duqv naaic nyei, mbuo doqc loz Ging-Sou nor mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc. Naaiv I^saa^yaa ninh gorngv ninh buatc wuov dauh longx nyei hungh daic liuz. Yiem mbuo deic-bung naaiv, zorqv mbuo buatc mbuo nyei hungh daic nor mbuo hnangv nor zoux. Mbuo buatc yiem ganh norm deic-bung oc, ninh mbuo hungh, longx nyei hungh daic nor ninh mbuo nyiemv duqv kouv gorngv oc. Naaiv naaic ninh hnangv nor nyei, I^saa^yaa gorngv, Yie buatc baamh gen nyei hungh nzuonx seix. Yie haiz maiv lamh hnamv dorngx gorx, maiv lamh kaux dorngx gorx, weic zuqc hungh nzuonx seix mi'aqv. Daix yie mbuo zoux longx nyei hungh nzuonx seix nor, daix yie mbuo mingh wuov douc nor baeqc fingx kouv aqv, gengh zeiz nyei oc. Yu^ndaa Fingx yiem wuov dauh hungh nzuonx seix liuz, mingh wuov douc oc, ninh mbuo kouv jienv mingh, ninh mbuo buangh zuqc sic kouv jienv mingh. I^saa^yaa oc, ninh bieqc taux zaangc Tin-Hungh nyei dorngx daaih daux gaux. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh oc, bun ninh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Buatc taux Tin-Hungh oc, ninh buatc taux Tin-Hungh corc zueiz jienv wuov weic hnangv nyei weic. Mv gunv gorngv baamh mienh nyei hungh daic mi'aqv, baamh baeqc fingx oc, baamh mienh baeqc fingx haaix jangx maiv lamh kaux dorngx, mv baac Tin-Hungh corc ziangh jienv nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, ninh buatc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing, gorngv zoux nyei sic hnangv nor nyei. I^saa^yaa buatc Tin-Hungh cing-nzengc haic, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv gunv gorngv baamh mienh nyei hungh daic mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo kaux baamh gen nyei jauv mv wuonv, kaux baamh mienh nyei hungh mv wuonv, kaux baamh mienh mv wuonv, zaih dangh nziouv zanc mbuo maaih qangx daic mi'aqv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem, yietc liuz zueiz jienv wuov weic. Naaiv naaic mbuo buatc taux nyei, mbuo zuqc buatc mbuo nyei Tin-Hungh zueiz jienv wuov weic hlang nyei, maaih leiz gorngv ninh gutv jienv nyei. Mangc lungh ndiev mienh mbienv, maaih ziex nyungc hoic nyei sic, maaih ziex nyungc mbungh mbienv oc, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic gengh wuonv haic. Naaiv naaic da'yietv nyungc oc, I^saa^yaa naaic ninh oix zuqc buatc tong oc Tin-Hungh nyei m'zing gorngv taux gorngv sic yiem naaiv baamh gen cuotv daaih hnangv nor. Mbuo baamh mienh mbuo buatc tong nyei fai oc? Sic naaiv baamh gen naaiv mbuo mangc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing fai mbuo mangc tong taux mbuo baamh mienh oc? Tin-Hungh lengc jeiv laauc yaangh bun ninh buatc taux tong taux yietc nyungc yiem naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, I^saa^yaa oc, ninh nyiemc ninh ganh zuiz. Ninh buatc Tin-Hungh cing-nzengc haic oc. Mbuo buatc fin-mienh gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc oc. Liuz ninh hiuv duqv ninh gengh benx orqv nyei mienh, yiem orqv nyei deic-bung, ninh hiuv duqv ninh zuqc daic aqv. Janx nyei waac gorngv, Yie zuqc mietc naaiv oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, ninh buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh liuz nor, ninh zieqv duqv ninh se zuiz-mienh. Mbuo mv buatc oc, mbuo mv buatc taux mbuo ganh nyei zuiz ndongc haaix waaic, ndongc haaix orqv, ndongc haaix la'hopv, ndongc haaix gamh nziev, cuotv liuz mbuo buatc taux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv yiem naaiv camv nyei oc, bun mbuo mangc, se gorngv mbuo buatc taux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh nor, mbuo buatc mbuo nyei zuiz naaic gengh ndongc haaix waaic. Weic mbuo nyei zuiz ninh oix zuqc daic oc. Weic mbuo nyei zuiz ninh oix zuqc bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv I^saa^yaa ninh nyiemc zuiz oc, ninh hnangv naaiv gorngv. I^saa^yaa dau ninh gorngv ninh buatc, mbuo jangx jienv ninh buatc duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh zueiz jienv weic. Ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo baamh mienh nyei hungh daic mi'aqv, buatc cing-nzengc Tin-Hungh zueiz jienv weic, buatc fin-mienh oc, zungv cing-nzengc gorngv ninh mbuo maaih jienv ndaatv gomv jienv ninh mbuo m'zing, gomv jienv ninh mbuo nyei zaux, maaih i diuh ndaatv ndaix jienv, mv baac gorngv jienv gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc oc. Diex, Dorn caux Singx Lingh cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Liuz ninh zieqv duqv ninh ganh zuiz-mienh. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv, Yie zuqc kouv aqv, yie zungv zuqc mietc aqv. Ninh hnangv nor dau oc. Se gorngv mbuo mv buatc taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuiz naaic bun mbuo zuqc kouv, mbuo zuiz naaic bun mbuo zuqc mietc. Weic naaiv Lomaa Sou ninh gorngv zuiz jaax-zinh se zuqc daic. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic. Weic naaiv Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz oc. Gengh jienv gorngv mbuo mv fai ninh gorngv, Yie se nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei baeqc fingx mbu'ndongx. Ninh gorngv, Yie ganh zoux zuiz yiem zuiz-mienh nyei dorngx. Maaih camv nyei, mienh zoux zuiz lorqc, mv baac mv buatc mbuo ganh zuiz. Mienh zuiz buatc gauh hlo deix, buatc mbuo zuiz gauh faix deix. Naaic hnangv nor nyei, mv baac mv zeiz hnangv nor. Buatc Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei mienh oc, zieqv duqv Tin-Hungh haaix dauh nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo ganh nyei zuiz. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv ninh ganh nzuih meix oc, mv cing-nzengc. Yiem ninh nyei nzuih meix, yiem nyei dorngx yaac mv cing-nzengc, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc oc. Zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv weic zuqc yie m'zing duqv buatc hungh diex se nernh jiex nyei Ziouv. Nernh jiex nyei Ziouv naaic mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv yietc nyungc dongh Tin-Hungh nyei mbuox. Tin-Hungh naaic dongh nernh nyei Ziouv, mbuo baaux nzung, Nernh nyei Ziouv ken yie buov. Mbuo gorngv nernh nyei Ziouv ken yie buov oc. Naaic mv zeiz hungh hec nyei. Naaiv ninh gorngv ninh duqv buatc wuov dauh njang-laangc. Corc mbuo baaux wuov diuh nzung nor, mbuo gorngv, O, dongh wuov dauh Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo mv buatc mbuo nyei zuiz tong taux Tin-Hungh m'zing oc, mbuo mv buatc taux mbuo nyei zuiz tong taux Tin-Hungh m'zing, mbuo mv haih buatc oc zuiz ndongc haaix waaic. Mbuo yaac mv haih gorngv mbuo zuqc ndongc haaix zuqc gorngv goiv hnyouv guangc zuiz. Weic naaiv mbuo buatc maaih deix mienh ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mv oix goiv hnyouv guangc zuiz daaih nzuonx mingh baamz jienv zuiz mingh hnangv, weic zuqc ninh mv buatc taux ninh mbuo nyei zuiz tong taux Tin-Hungh m'zing. Naaiv nor mbuo buatc, se gorngv yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx zaqc maaih i dauh oc buatc ninh nyei zuiz. Maaih dauh buatc ninh nyei zuiz tong Yesu m'zing, maaih dauh mv buatc. Mbaih jienv ninh wuov fatv oc, maaih dauh gorngv, Tov Ziouv guangc nyei zuiz, tov meih jangx taux yie. Maaih dauh gorngv, Meih ganh zoux Tin-Hungh nor njoux meih ganh niaa, liemh yie mbuo njoux maah! Corc gorngv ki oc. I dauh m'zing buatc fih hnangv nyei mv baac mv buatc. Maaih m'zing mv baac mangc mv buatc oc. Aav dangh mbuo buatc taux mengh nyei. Naaiv hnangv nor mbuo mv buatc taux mbuo ganh nyei zuiz, mbuo ganh ndongc haaix, Tin-Hungh zoux haaix nyungc zuqc bun ninh Dorn daic weic mbuo, zuov taux mbuo buatc taux mbuo nyei zuiz hnangv nor oc, ndongc haaix la'hopv ndongc haaix waaic. Se gorngv mbuo mv buatc taux cing-nzengc nyei Ziouv naaic, mbuo mv haih zieqv duqv zuiz naaic ndongc haaix la'hopv. Naaic jienv gorngv mbuo buatc taux naaiv, mbuo buatc oc, camv nyei sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc oc, ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh, baamz jienv zuiz mingh, suei zuiz, suei zuiz. Ninh mbuo hiuv duqv zoux nyungc zuiz, mv duqv mingh tin-dorngh guoqv oc, mv baac ninh mbuo daaih zoux nyungc zuiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mv buatc taux gorngv ndongc haaix cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zuov taux mbuo nyei jiu-baang mienh, zuov taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc naaic, mbuo mv buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih zoux cing-nzengc nyei mienh. Zeiz lorqc, Tin-Hungh ninh, mbuo sienx Yesu ninh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo mv zuqc dingc zuiz oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh. Mv baac yiem wuov douc mingh oc, mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo baamz zuiz oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh, liuz Tin-Hungh en jaa camv jienv mingh fai? Zungv mv haih hnangv nor oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, sienx Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac se gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo benx mienv naamh nyouz. Cuotv liuz mbuo buatc taux mbuo nyei zuiz yiem Tin-Hungh m'zing hnangv dauh mienh buatc taux nor oc, nor mbuo gengh mv haih buatc taux gorngv mbuo zoux zuiz naaic ndongc haaix dorngc Tin-Hungh. I^saa^yaa ninh zoux nyei sic caux gorngv nyei waac horpc zuqc benx mbuo nyei waac gorngv dorh za'gengh dongh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yie daic loh. Weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc gorngv, Yie nyei zuiz hnangv nor naaiv, yie daic aqv, yie zuqc kouv aqv. Maaih mienh naaic, ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo zuqc kouv oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic. Mbuo jangx jienv aqv, maaih i dauh mienh mingh daux gaux oc, maaih dauh Faa^li^si mienh gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie ziepc gouv gouv, yie fongc horc nyei, yie hnangv naaiv hnangv wuov nyei. Maaih dauh oc, zuiz-mienh gorngv, Ziouv aac, yie zuiz-mienh. Yie zuiz-mienh. Mbuo buatc taux nyei, buatc taux mbuo nyei zuiz oc, mbuo nyei zuiz oix zuqc bun Yesu zuqc daic. Mbuo buatc taux naaic nyei fai? Naaiv hnangv nor ninh gorngv, mbuo dongh zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Yesu daic weic mbuo. Yie hnamv zaaic oc, se gorngv maaih dauh mienh, mbuo yiem naaiv mienh, se gorngv mbuo maaih liepc zeiv baengc nyei mienh oc, maaih dauh mienh bun norm liepc zeiv mbuo nor, mbuo hnangv nor zieqv duqv en zingh. Weic zuqc maaih mienh maaih nqanx ninh mbuo nyei liepc zeiv, maaih norm liepc zeiv yiem mbuo nyei ga'sie oc, nor mbuo gengh zieqv duqv en zingh longx gormx fungc aqv. Mbuo oix goux longx dauh mienh liepc zeiv oc. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh gorngv, Yie bun norm liepc zeiv meih, yiem naaiv meih maaih zuqc goux longx meih ganh sin, zinh ndaangc meih mv goux longx meih sin, meih maaih nyungc daaih oc, maaih zuqc goux longx nor. Ninh cuotv daaih hnangv nor gorngv oc. Mv baac Yesu siev ninh maengc weic mbuo nyei zuiz. Liuz nor mbuo hnangv nor goux mbuo ganh oc, dongh ninh siev ninh maengc, ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx oc. Nor mbuo hnangv nor ziangh. I^saa^yaa ninh gorngv taux gorngv, hnangv Bide ninh gorngv, da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv I^saa^yaa ninh buatc taux ninh nyiemc ninh zuiz, ninh gorngv, Ziouv aac, meih cing-nzengc gorx, yie zuiz-mienh, yie zuiz-mienh oc, yie zuqc kouv, yie zuqc daic aqv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux oc. Mbuo buatc oc, I^saa^yaa duqv Tin-Hungh fioux nzengc. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz nor, mbuo hnangv nor zoux oc. Se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz, mbuo nyiemc mbuo zuiz hnangv nor zoux oc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov gorngv, se gorngv haaix dauh nyiemc zuiz oc, se gorngv haaix dauh zoux liuz zuiz ninh mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei fioux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, daaih sienx liuz Tin-Hungh, mv baac maaih qangx mbuo corc zoux zuiz nyei. Naaiv zoux zuiz mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Mbuo nyiemc mbuo zuiz mangc gaax Tin-Hungh nor fioux oc. I^saa^yaa ninh zieqv duqv Tin-Hungh oc. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh zieqv duqv ninh nyei zuiz weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc haic. Liuz ninh nyiemc ninh nyei zuiz, Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh hnangv nor fioux ninh, Tin-Hungh hnangv nor nzaaux ninh benx cing-nzengc daaih. I^saa^yaa ninh nyiemc ninh zuiz, ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor fioux ninh oc. Longc, mbuo buatc oc, ninh ndaangc ninh, Tin-Hungh haih longc ninh. Ndaangc Tin-Hungh haih paaiv ninh zoux gong, ndaangc Tin-Hungh naaic ninh haaix dauh oix mingh tengx yie zoux gong, Tin-Hungh oix zuqc fioux ninh ndaangc oc. Maaih dauh ninh gorngv, I^saa^yaa gorngv, maaih dauh wuov deix saa^laa^fim oc, fin-mienh, ndaix daaih lorz yie, yiem ninh nyei buoz maaih zieqc jienv nyei douz-taanx. Yiem Tin-Hungh nza'hmien maaih jienv zieqc jienv douz-taanx, se longc hiec njaapv oc, yiem ziec-dorngh njaapv daaih douz-taanx. Ninh bun naaiv norm douz-taanx zuqc yie nyei nzuih meix ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv norm douz-taanx zuqc meih nyei nzuih meix, meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv eix leiz nor, zoux haaix nyungc naaiv fin-mienh gorngv mingh njapv douz-taanx daaih nuqv zuqc ninh nyei nzuih meix oc. Ninh gorngv, Yie naaic se nyei nzuih meix se orqv nyei mienh. Liuz nuqv liuz ninh gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc mi'aqv. Meih duqv nzaaux liuz aqv. Meih zoux dorngc nyei sic zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz duqv guangc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou eix leiz nor, mbuo gorngv naaic hnangv nor zoux oc. Ziec jienv nyei douz-taanx oc, yiem ziec-dorngh. Naaiv daaih fangx bun mbuo mangc daaih, ziec jienv nyei douz-taanx yiem ziec-dorngh naaic, longc nziaamv nyei zoux nyei ziec-dorngh. Yiem loz-ngaengc waac ninh longc nziaamv oc gomv zuiz. Yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic fangx naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv taux mv norm naaiv zoux fangx bun mbuo mangc maaih eix leiz gorngv mbuo duqv Tin-Hungh fioux nzengc mi'aqv. Mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo ih jaax hnoi oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc. Weic Yesu nyei nziaamv liouc cuotv oc, Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu nzaaux nzengc mbuo zuiz oc, mbuo zieqv duqv mbuo jangx jienv oc, ninh buatc Tin-Hungh, ninh nyiemc ninh nyei zuiz, liuz Tin-Hungh fioux ninh benx cing-nzengc nyei daaih. Tin-Hungh zoux fangx bun ninh mangc taux hnangv nor zoux oc. Ih zanc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo nyiemc oc, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Hnangv nor ninh cingx daaih haih paaiv gong bun mbuo zoux, se gorngv ninh cingx daaih haih longc mbuo zoux ninh nyei gong. Da'feix nyungc mbuo mangc taux I^saa^yaa duqv Tin-Hungh paaiv. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 6 zaang 8 yiemc mingh taux 13 yiemc oc. Tin-Hungh buatc fioux liuz ninh aqv. Mv nzunc oc, ninh gorngv, Yie daic loh, yie benx zuiz-mienh, nyei nzuih yaac benx zuiz-mienh, yie maiv dorngx benx zuiz-mienh. Tin-Hungh oc, longc mv norm douz-taanx oc, longc nziaamv nyei douz-taanx oc, daaih fioux liuz ninh benx cing-nzengc daaih. Ninh gorngv, Meih nyei zuiz yie mbuo guangc mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac naaic jienv gorngv mbuo weic naaiv bun mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh wuov douc. Se gorngv mbuo haaix zanc zoux zuiz oc, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv dongh mbuo zoux nyei jauv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, I^saa^yaa duqv Tin-Hungh paaiv ninh, wuov zuqc hnoi Tin-Hungh fioux ninh benx cing-nzengc daaih. Tin-Hungh naaic oc, ninh haiz qiex. Naaiv Tin-Hungh ninh haiz qiex, ninh gorngv, Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix mingh div yie mbuo oc? Yie mbuo naaic haaix dauh? Singx Die, Singx Dorn caux Singx Lingh. Yie mbuo oc, haaix dauh oix mingh div yie mbuo? Ninh mv zeiz gorngv, Yie paaiv meih mingh lorqc. Mv baac ninh gorngv, haaix dauh oc, ninh gorngv, ninh haiz Ziouv gorngv, haaix dauh, yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Mbuo buatc oc, zieqv duqv Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei mienh, zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh, duqv Tin-Hungh nzaaux liuz ganh mbuo nyei zuiz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc zoux dongh mbuo nyei Ziouv heuc zoux nyei gong. Mbuo buatc jangx duqv nyei haac, Baulo oc, zinh ndaangc ninh hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz maaih nzunc oc, Yesu oc, ninh buangh Yesu oc, buangh baac Yesu, ninh naaic gaax Yesu, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc gong? Yiem naaic daaih oc, ninh mv tuix bouc zoux Ziouv nyei gong. Zeiz oc, Tin-Hungh dorh ninh mingh wuov deic-bung-huaang oc, 3 hnyangx njaaux ninh. Liuz Tin-Hungh dorh ninh mingh zoux ziex nyungc gong, mv baac ninh yietv jiez sin daaih hnangv ninh gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Ninh duqv buatc Tin-Hungh oc, njang-laangc nyei Tin-Hungh, duqv zieqv duqv ninh ganh se zoux zuiz-mienh, ninh duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, duqv nyiemc ninh nyei zuiz, duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. I^saa^yaa ninh gorngv, Ziouv aah, yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Se gorngv Tin-Hungh mv guangc ninh zuiz, ninh mv nyiemc ninh zuiz, ninh fungc haih gorngv oc, weic zuqc ninh zoux zuiz-mienh. Yiem Tin-Hungh nza'hmien cing-nzengc Tin-Hungh. Ninh gorngv duqv Tin-Hungh oc, duqv buatc Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh fioux nzengc nyei mienh naaic, hnangv naaiv nor dau, hnangv naaiv nor ziangh. Tin-Hungh naaic mbuo nyei oc, yie oix paaiv haaix dauh mingh? Yiem jiu-baang mienh camv nyei, ninh gorngv paaiv mienh mingh maah, paaiv ninh zoux maah, paaiv wuov dauh maah, paaiv wuov dauh maah, sueih wuov dauh zoux maah, daix wuov dauh zoux duqv lorqc. Horpc zuqc a'hneiv gorngv mbuo daaih zoux nor hnangv nyungc zeiv oc. Miev siec gorngv naaiv nor, se gorngv maaih yietc dauh mienh nor horpc zuqc daaih taux nor, buo biei dauh zungv taux daaih. Haaix dauh oix zoux gau Tin-Hungh gong? Naaiv hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv zuov jienv mangc gaax haaix dauh zoux. Naaiv mbuo buatc taux nyei, I^saa^yaa dau ninh gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Duqv buatc Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh fioux nzengc nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc hnangv nor dau oc. Hnangv mbuo buoqc zaangc nor nyei, haaix dauh horpc zuqc daaih buoqc zaangc? Dongh duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, duqv Tin-Hungh fioux nzengc nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, Tin-Hungh zueiz jienv weic hlang nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, hlang jiex nyei Tin-Hungh, zieqv duqv mbuo ganh zuiz-mienh. Mbuo ndongc naaiv zoux zuiz mv baac Tin-Hungh, mbuo mv buatc taux mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo, ndongc haaix ndo, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh ndongc wuov camv. Naaiv mbuo muangx longx naaiv oc, zorqv mbuo mv zieqv duqv mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo oc, ndongc haaix waaic, ndongc haaix orqv, tov Tin-Hungh guangc. Yesu ganh gorngv oc, dorh duqv mienh guangc zeqv camv jiex nyei mienh gauh zieqv duqv en-zingh camv jiex nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Zorqv mbuo mv buatc taux gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz weic mbuo zuiz oc, ninh zuqc daic. Zorqv mbuo yiem jienv mbuo nyei zuiz oc, mbuo daaih ndortv deic nyuoqc daic. Naaiv mbuo mv buatc taux naaiv hnangv nor nyei, duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh nyei mienh, duqv zieqv duqv ganh nyei zuiz-mienh, duqv zieqv duqv ganh nyei zuiz, duqv Tin-Hungh fioux nzengc nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor dau, Ziouv aah! Yiem naaiv tov paaiv yie mingh. Mbuo buatc Yesu nyei sai-gorx oc, mv camv mv baac zoux yienc lungh ndiev. Mbuo zueiz jienv naaiv maaih camv dauh nyei oc. Corc mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei gong fungx mv yienc. Tin-Hungh paaiv ninh douc waac nyei mienh oc, mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv meih mingh douc waac, mv baac yie donv dangh meih. Meih mingh douc waac mv baac yie gorngv mbuox naaiv, se gorngv mienh gorngv heuc meih mingh douc waac mv baac meih douc mv baac mienh hnangv nor zoux nor, meih zungv namx hnyouv meih loh. Mv baac weic zuqc ninh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, ninh zieqv duqv ninh ganh zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh fioux ninh benx cing-nzengc daaih. Ninh a'hneiv gorngv zipv Tin-Hungh paaiv nyei gong, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih mbuo, ninh gorngv, meih zoux nyei gong naaic hnangv nor. Meih mbuo muangx liuz aengx muangx yaac maiv bieqc hnyouv. Meih mbuo mangc liuz aengx mangc yaac mangc maiv buatc. Ninh gorngv, M'deix mienh meih zunh oc, meih zunh ndongc haaix baac ninh mbuo maiv muangx meih. Meih gorngv ndongc haaix cing baac ninh mbuo mangc maiv buatc. Wuov zuqc hoic Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux nyei gong nor, mbuo buatc zunh kuv fienx hnangv nor, maaih deix mienh mv guen mv goux, gorngv duqv ninh wuov cing, gorngv duqv ninh wuov mengh, mienh mv guen mv goux. Mienh mv zipv, mienh mv sienx. M'daaih mbuo yiem naaiv haiz nor, maaih ziex dauh haiz Tin-Hungh waac longx gorx ziex ziepc hnyangx, m'daaih mv maaih Tin-Hungh waac ndanc dongz yietc dangh ninh mbuo. Mv guen mv goux nyei, muangx yaac hnangv mv haiz nor. Mv baac naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv naaic, ninh donv taux ninh gorngv, Yie oix bun meih mingh taux oc, mangc mv deix mienh meih zunh aac, ninh mbuo muangx, ninh mbuo mangc mv buatc, muangx muangx mv haiz, mangc mangc mv buatc. Mv gunv gorngv meih gorngv duqv ninh mengh, ninh gorngv, Ziouv aac, hnangv nor yie zuqc zunh ndongc haaix lauh aac? Ninh gorngv zunh taux ninh mbuo oix zuqc mingh zorqv mingh zoux nouh nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh oc. Mbuo jangx jienv oc, Mbaa^mbi^lon Zingh zorqv mingh 70 hnyangx zoux nouh, zengc njiec nyei mienh oc, mienh gox mienh zengc njiec nyei mienh, dongh zengc njiec wuov deix kouv gorx laatc mbaang nzengc, zuqc win-wangv hoic, zuqc win-wangv jatv, ninh mbuo mingh zoux nouh. Yiem naaic daaih weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh zoux zienh, yiem naaic daaih ninh mbuo nzuonx daaih ih zanc I^saa^laa^en Fingx oc, ninh mbuo mv zaangc zienh. Ninh mbuo mv zaangc zienh wuov dauh Ziouv oc, weic zuqc ninh mbuo corc zuov jienv ninh mbuo Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv zaangc zienh. Meih mingh taux norm deic-bung nor, yie gorngv yiem mbuo nyei maengc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc maaih norm hnoi mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung. Weic zuqc mingh taux norm deic-bung mbuo buatc taux Tin-Hungh yangh nyei dorngx oc. Zinh ndaangc mbuo doqc Ging-Sou mbuo gorngv norm dorngx, norm dorngx, norm dorngx naaic haaix jangx, yiem naaiv Ging-Sou haaix jangx ziex cin hnyangx nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo mingh taux mbuo zingh duqv buatc gorngv norm dorngx oc, norm koiv naaiv heuc Gaa^li^li Koiv. Norm mbong naaiv heuc haaix nyungc haaix nyungc, norm laangz heuc Naa^saa^letv Mungv. Mbuo gorngv, O, doqc Ging-Sou naaic gengh hnangv nor oc. Mbuo nyei m'zing buatc Ging-Sou ganh nyungc nzengc, mbuo nyei sienx fim yaac ganh nyungc nzengc. Mbuo maaih zinh nyei mienh oc, yie oix orn mbuo ndongc haaix zorqv ziangh hoc mingh mangc mbuo ganh m'zing. Mv zuqc mangc mv baac maaih sienx fim gauh longx jiex. Mv baac mangc liuz nor, buatc liuz dorngx nor, buatc liuz deix dorngx nor, mbuo nyei sienx fim yie sienx gorngv yaac gauh wuonv. Ninh gorngv, Meih zunh ndongc haaix baac ninh mbuo mv muangx meih. Ninh mbuo m'normh muangx ndongc haaix baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Mv gunv hnangv nor baac zuov taux ninh mbuo zuqc zorqv mingh zoux nouh. Mbuo zorqv mingh zoux nouh ndongc haaix kouv, yie mbuo zoux nouh dorngx ndongc haaix kouv, zoux gorngv 70 hnyangx jiex liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo nzuonx taux ninh mbuo dorngx. Mbuo buatc Ne^he^maa Sou ziex buonv ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo liouc, ninh mbuo liepc, ninh mbuo laatc zoux ziex nyungc, ninh mbuo goiv, ninh mbuo nyiemv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, nyiemv taux ninh mbuo domh mienh zoux nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh go gorx. Tin-Hungh paaiv oc, liuz ninh zunh oc, maaih mienh goiv hnyouv nyei fai? Zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic, meih mangc gaax, ninh zunh douc waac mienh, ninh nyei maengc oc, ninh caux Ye^le^mi oc, douc waac mienh, domh douc waac nyei mienh, ninh mbuo douc waac maaih mienh goiv hnyouv nyei fai? Mbuo doqc Ging-Sou oc, lorz mv duqv mienh goiv hnyouv. Mv gunv ndongc haaix mienh gorngv baac mienh hnyouv ngaengc. Mienh hnyouv ngaengc gorx, Tin-Hungh gorngv, mv gunv gorngv ih zanc ninh mbuo hnyouv ngaengc gorngv baac dih hnoi nqa'haav hingv yie oix bun ninh mbuo hnyouv mau daaih. Mv gunv gorngv ninh mbuo hnyouv ndongc haaix jieqv baac dih hnoi yie oix bun ninh mbuo hnyouv baeqc hnangv sorng nor. Zorqv mbuo doqc jienv deix sou naaic, mbuo buatc gengh mengh gorngv Tin-Hungh naaic I^saa^yaa, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix div yie mingh? I^saa^yaa dau gorngv, Tov Ziouv paaiv yie mingh. Ninh dau Ziouv oc, weic zuqc ninh zieqv duqv Ziouv. Zieqv duqv Ziouv zueiz jienv weic hlang nyei. Ninh zieqv, ninh zipv Ziouv oc, guangc ninh nyei zuiz. Ninh zieqv duqv ninh zoux zuiz-mienh. Ninh nyiemc ninh nyei zuiz gorngv, Yie zuqc daic aqv. Yie nyei zuiz naaiv bun yie zuqc daic aqv. Yie gengh orqv nyei. Liuz Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Ninh zieqv duqv Ziouv. Ninh zieqv, ninh nyiemc ninh nyei zuiz. Ninh zipv Ziouv guangc ninh nyei zuiz. Ninh zipv Ziouv zoux ninh nyei Ziouv. Ninh zipv Ziouv gunv ninh nyei maengc. Ninh zipv Ziouv oc, zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc, bun ninh zoux gong. Mv gunv gorngv ninh nyei gong naaic gengh aqc gorx mv fungc aqv. Ninh donv mienh, mienh mv muangx oc, maaih m'normh zungv muangx mv haiz, maaih m'zing zungv mangc mv buatc. Mv nyungc mienh naaiv oc, hnangv nor naaic hnangv nor. Naaiv maaih deix mienh gorngv, hnangv naaiv ih jaax hnoi mv maaih nyungc mienh fai lorqc, meih zunh ndongc haaix, haaix jangx ninh mbuo mv buatc. Ninh mbuo m'zing mangc mv buatc Tin-Hungh waac. Meih gorngv ndongc haaix camv, haaix jangx ninh mbuo muangx mv haiz Tin-Hungh waac. Naaic daaih yaac maaih nyei, ih gitv lungh ndiev daaih maaih nyei. Tin-Hungh nyei domh paaiv naaic bun taux mbuo mouz laanh mienh mbuo muangx longx oc. Naaiv Tin-Hungh mv zeiz paaiv I^saa^yaa zinh ndaangc hnangv. Se gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv, mbuo zipv gorngv zuiz jaax-zinh zuqc daic, mv baac mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Zorqv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv deix biaa norm domh paaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, bun taux mbuo yietc zungv nzengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoqc nyei oc, zoqc nyei paaiv naaic yiem wuov kuv fienx nyei sou, Matv^tai, Maako, Lugaa, Yo^han, Gong-Zoh, mv deix biaa buonv zungv fiev nzengc, kuv fienx nyei sou fiev nzengc gorngv yietc nyungc naaic gengh jienv haic. Liuz maaih nduqc nyungc ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, gorngv taux domh paaiv, domh paaiv naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Naaiv bun taux ninh sai-gorx mbuo, bun taux mbuo jiu-baang mienh, bun taux ih gitv lungh ndiev. Mbuo zuqc mingh njaaux mienh zoux Yesu sai-gorx, oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac oix zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Njaaux ninh mbuo mv zeiz ei deix baav, njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv yie njaaux mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei waac, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mingh taux mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, ninh mbuo yaac zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv njaaux mbuo gorngv liuz mv deix waac, zinh ndaangc mbuo buatc maaih ziex kang mbuo piatv sienx Yesu mienh gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv loh. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei eix leiz haaix nyungc. Sienx Yesu daic liuz nangh daaih haaix nyungc ninh mbuo nzuih gorngv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo sienx liuz ninh mbuo maengc mv goiv yienc yietc nyungc. Mv baac ninh gorngv naaiv naaic, ninh gorngv mbuo zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Zoux Yesu sai-gorx naaic, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm coc naaic jiez gorn benx sai-gorx nyei mienh hnangv. Mingh wuov douc naaic njaaux mbuo nyei maengc ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv discipleship naaic hnangv nor oc. Gorngv naaic dongh deix waac naaic jiez gorn gorngv hnangv. Gorngv liuz mingh wuov douc naaic mbuo gan Tin-Hungh naaic, mbiuv gorngv mbuo benx gengh zien, dongh mbuo gorngv nyei naaic gengh zien. Mv zeiz dongh mbuo gorngv deix waac naaic, o, yie hnangv nor gorngv liuz aqv, longc nzuih nyiemc liuz nor daaih yie duqv njoux mi'aqv. Zorqv meih sienx oc, meih maaih mbiuv nyei duqv njoux naaic weic zuqc meih nyei maengc biu mengh gorngv meih maaih mbiuv dongh meih sienx deix naaic gengh zien nyei. Mv zeiz nor meih goiv gorngv deix waac hnangv. Maaih dauh mienh zoux faatv mienh, ninh gorngv ninh yaac sienx nyei, ninh yaac gorngv ninh yaac zienx wuom nyei leiz nyei, mv baac liemh longc nyaanh maaiz Singx Lingh. Bide gorngv mbuox ninh, ninh yaac zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh zoux mv deix sic oc, ninh zuotc jienv mienh gorngv, zuotc jienv mienh zienx wuom nyei leiz, mv baac ninh nyei maengc mv gaengh goiv yienc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv oc mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Weic naaiv oc, njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc. Da'nyeic yiemc oc, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev. Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, mingh gormx lungh ndiev oc. Maaih deix mbuo maiv mingh go oc, mbuo zueiz jienv naaiv mv baac mbuo nyei lungh ndiev fatv nyei oc. Mbuo lungh ndiev naaic mv maengx bung ziqc jauv. Gox baan mienh oc, ziqc jauv naaic mbuo nyei lungh ndiev, mbuo mv haih mingh go mienh. Haih mingh go deix naaic mingh gormx lungh ndiev mingh. Corc mbuo mv haih mingh taux deix oc, mbuo juix nyungc mingh, juix qiex mingh fai oc, juix fangx mingh fai oc, mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev bun mbuo haiz taux kuv fienx. Zoux haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei, zoux haaix nyungc mbuo bun mienh haiz taux oc fai mangc taux oc. Mv zeiz gorngv bun mienh mangc taux jiu-baang mienh. Mv zeiz gorngv maaih mbu'ziex dauh mienh daaih zueiz jienv naaiv. Mv zeiz gorngv mienh baaux nzung taux kuh muangx, mv baac weic zuqc ninh mbuo baaux nzung naaic jouh joux gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zunh naaiv Tin-Hungh nyei waac nyei doz, Tin-Hungh nyei waac naaiv kungx Tin-Hungh waac hnangv haih yienc mienh nyei maengc. Naaic mbuo zoux nyei eix leiz naaic dongh naaic aqv oc. Mv zeiz diuh nyungc, mv maaih diuh nyungc. Oix bun mienh haiz kuv fienx. Hnamv jienv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh dorh ninh kuv fienx daaih mingh nzopv taux mienh nyei hnyouv daaih liuz bun mienh haih goiv yienc. Sienx Tin-Hungh mienh mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac wuov deix haiz zien leiz bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih gan longx Tin-Hungh. Mv gaengh sienx deix ninh mbuo muangx taux dongh ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc nyei, ninh mbuo koi haiz taux oc, haiz gorngv Tin-Hungh naaic nduqc dauh hnangv bun ninh mbuo haih kaux duqv wuonv. Mv maaih Tin-Hungh nor ninh mbuo maengc naaic yietc liuz yietc seix gu kungx wuov. Maaih Tin-Hungh nor nduqc nyungc bun ninh mbuo hnyouv buangv, bun ninh mbuo haih haiz taux naaic, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh. O, yie cuotv seix daaih mv maaih dauh hnamv yie oc. Oix bun ninh mbuo haiz taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Tin-Hungh hnamv gorngv cingx siev ninh nyei maengc weic ninh mbuo. Bun ninh mbuo oix haiz taux naaic, naaic mouz deic naaic mbuo zoux ndongc naaiv oc, mbuo nyei jiu-baang oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo zoux nyei mouz deic. Naaiv naaic gengh jienv nyei bun mbuo. Mv daan hnangv, da'faam yiemc Ging-Sou, Lugaa Sou 24 zaang 44 mingh taux 49, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mingh zunh naaic mv zeiz gorngv sienx Yesu, sienx Yesu mv zeiz oc. Zeiz nyei sienx Yesu oc. Mv baac yie Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Goiv hnyouv guangc zuiz aac, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx lungh ndiev. Jiez gorn mbuox sai-gorx mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, ih zanc taux mbuo naaiv lungh ndiev daaih. Mbuo mbuox mienh sienx Yesu naaic yietc nyungc mbuo gorngv taux mbuo naaic goiv hnyouv guangc zuiz oc. Se gorngv Yesu weic mbuo nyei zuiz zuqc daic oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mbuo hnangv naaiv sienx Yesu. Naaiv mv zaic nyei. Mbuo sienx nyei jauv zungv doix-dekc doic mi'aqv naaic. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, mv mbuox mienh, o, mbuo goiv, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz nor, mienh mv oix sienx Tin-Hungh lorqc. Hnangv nor naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv naaiv mv zuqc cai, yaac mv zuqc porv mengh, mv zuqc faan oc. Oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv naaic gengh nqaengc gorngv bun mbuo. Yo^han Sou 2 zaang 21 ninh gorngv, Yesu aengx mbuox sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv ninh mbuo mingh. Hnangv Tin-Hungh paaiv I^saa^yaa mingh. I^saa^yaa zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh? Zieqv duqv ninh ganh nyei zuiz, nyiemc ninh ganh nyei zuiz, duqv Tin-Hungh fioux ninh benx cing-nzengc daaih. Tin-Hungh gorngv, Yie zuqc paaiv haaix dauh? I^saa^yaa gorngv, Paaiv yie mingh maah! Tin-Hungh ih zanc mv gorngv yie zuqc paaiv haaix dauh, Tin-Hungh zungv mv daaih gorngv yie zuqc paaiv haaix dauh. Tin-Hungh gorngv, Yie paaiv meih mbuo mingh. Mbuo zoux Tin-Hungh gong oc, yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Longc cong-mengh mbuox oc. Yiem mbuo laangz zong nyei dorngx mbuo maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Yiem mbuo nyei doic oc, ih zanc maaih ziex nyungc jaa-sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hungh hec gorx ih zanc naaic, yiem mbuo jiu-baang naaiv hungh hec gorx mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo dorh mbuo nyei zunh nyei doz, mbuo mv haih zunh oc, dorh mbuo nyei doz kuangx jienv mbuo nyei Facebook oc. Mbuo zungv zunh duqv mbuox ziex dauh mienh. Se gorngv mbuo ganh ziangh ei jienv Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor zoux lorqc. Mbuo mv ziangh nor, mbuo mv oix zoux oc. Mbuo ganh mv muangx nor, mbuo fungc gorngv heuc mienh muangx doz. Hungh hec gorx zoux bun mbuo oc. Zoux mv daan hnangv mbuo nyei podcast oc, mbuo fungx bun mienh, ei, muangx naaiv doz maah, muangx naaiv nzung maah. Fai mbuo ganh oc, fiev Tin-Hungh nyei waac daaih an jienv njaaux mienh. Mbuo maaih ziex nyungc zoux oc, mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic, mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo fiev jauv mbuo zoux sic, lungh ndiev mienh haih duqv mangc. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo haih mingh lorz kuv fienx daaih mbuox gormx lungh ndiev nyei fai? Mbuo caux mbuo doic jiu tong nyei dieh norm deic-bung oc, mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv fai mbuo lorz qangx gorngv taux diuh nyungc jauv? Gorngv taux mbuo deic-bung ndongc haaix longx fai gorngv taux mbuo deic-bung ndongc haaix kuh yiem fai mbuo gorngv taux gorngv gauh kuh yiem jiex dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Mv gunv ih zanc mbuo yiem haaix norm deic-bung baac mbuo haih duqv mingh yiem wuov norm dorngx. Yie jangx zuqc yiem haaix la'kuqv maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, ninh haih oix daaih Meiv Guoqv deic-bung weic zuqc daaih Meiv Guoqv deic-bung naaic kuh yiem haic. Yie gorngv mbuox ninh, maaih norm dorngx gauh kuh yiem jiex Meiv Guoqv deic-bung, meih haih duqv mingh yiem nyei. Meiv Guoqv deic-bung meih mv haih duqv daaih mv baac maaih norm dorngx gauh duqv kuh yiem. Sortv meih sienx Yesu nor, meih duqv mingh norm dorngx tin-dorngh, mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc kouv nyei dorngx, yietc liuz caux Yesu yiem wuov nyei dorngx. Ninh gorngv, mv baac naaic daic liuz se haih duqv yiem naaic, mv oix lorqc, yie oix ih zanc ziangh jienv se haih duqv yiem aqv. Ninh gorngv liuz nzuonx daaih mv lauh oc, gengh maaih baengc daic mi'aqv. Mv baac oc, ninh mv zipv duqv haih duqv yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Ninh oix minc zinh nyei njien-youh, mv oix yietc liuz njien-youh. Naaiv mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, mbuo mingh naaic, mbuo mingh oc, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo mingh, Tin-Hungh Singx Lingh. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie, Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh gormx lungh ndiev zoux yie nyei zorng-zengx. Tengx yie zoux zorng-zengx, jangx mbuo baaux diuh nzung oc, tengx Ziouv zoux zorng-zengx. Yiem wuov norm ziangh hoc oc, gong-zoh nyei mienh oc, sai-gorx mienh, Singx Lingh njiec ninh mbuo daaih, ninh mbuo mingh zoux zorng-zengx oc. Ih zanc haaix dauh sienx Yesu, haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, Yesu daic, Tin-Hungh, ninh daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo maaih qaqv haih tengx ninh zoux zorng-zengx. Mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc ndongc haaix haih mbiaangc nyei mienh oc. Mbuo gorngv taux Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc duqv mi'aqv. Mbuo gorngv zinh ndaangc yie zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh hnangv naaiv yienc nyei maengc, naaic gauh maaih qaqv jiex dongh meih haih gorngv nyei aqv. Deix baav meih gorngv Ging-Sou, meih mv bieqc hnyouv Ging-Sou, meih haih gorngv dorngc fai? Mv baac gorngv taux Tin-Hungh hnangv naaiv yienc meih nyei maengc, meih gengh duqv yienc nyei mienh nor, zorqv Tin-Hungh gengh yienc meih nyei maengc nor, meih gorngv taux meih nyei maengc naaic gauh nqaengc jiex, weic zuqc mienh zinh ndaangc hiuv duqv meih nyei maengc oc. Ih zanc meih hnangv naaiv yienc liuz, ninh mbuo mangc taux nyungc maengc naaiv gengh nqaengc gorx. Duqv Tin-Hungh goiv yienc nyei mienh naaic, hnangv yie gorngv lorqc, da'hnangv I^saa^yaa nor oc. Duqv Tin-Hungh goiv yienc nyei mienh, da'hnangv I^saa^yaa nor gorngv, I^saa^yaa ninh gorngv lorqc, Ziouv aac, tov paaiv yie mingh maah! Mv zeiz gorngv mienh paaiv yie loh. Ziouv aac, Ziouv gorngv haaix dauh oix tengx yie mingh hnangv oc, meih zungv gorngv oc, meih zungv ndaam ziangx gorngv yie maah, tov paaiv yie mingh maah! Mv zuqc mbuo jiu-baang mienh gorngv meih mingh mbuox mbuo laangz zong mienh taux kuv fienx maah, mbuox muoz-doic taux kuv fienx maah. Mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mbuo maaih muoz-doic nyei oc, maaih muoz-doic mv sienx Tin-Hungh. Mbuo da'yietv mbuo mbuox taux deix mienh, haaix dauh zuqc mbuox mbuo, mbuo cau fiem mbuo hnamv taux mbuo weic zuqc mbuo mv oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo mv zuqc zoux nyungc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc aqv, weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Yesu daaih ndortv deic nyuoqc aqv. Liuz nor mbuo zuqc mbuox ninh mbuo sienx kaux Yesu se haih duqv njoux. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo hnangv nor dau yie naaic gaax mbuo, corc Tin-Hungh naaic taux mbuo nor, yie oix paaiv dauh mingh oc, zien-zien Tin-Hungh paaiv mbuo mienh lorqc, mbuo zipv ninh paaiv nyei fai hnangv oc? Mbuo haih ginv ei Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong fai mv ginv ei oc? Mbuo haih ginv biaux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo jangx duqv yiem naaiv Ging-Sou maaih mienh biaux Tin-Hungh gong camv gorqv. Mbuo buatc nyei, Yonaa oc, yietc dauh ginv biaux Tin-Hungh gong wuov, mbuo buatc nyei. Yiem naaiv mbuo maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei gong paaiv daaih mengh gorx heuc mbuo zoux. Oc, Mv baac mbuo mv ginv gorngv, Ziouv aac, tov paaiv yie mingh. Mv baac mbuo gorngv, Ziouv aac, tov paaiv ninh mingh. Tov paaiv mienh mingh oc. Yie zinh ndaangc biaux cuotv norm deic-bung ndongc wuov kouv, mv dungx paaiv yie mingh oc. Norm laangz naaic ndongc wuov mv yaauc, mv dungx paaiv yie mingh naaic oc. Norm deic-bung naaic mv yaauc, mv dungx paaiv yie mingh naaic oc. Paaiv ganh dauh mienh mingh. Sueih ganh dauh mienh nyei fu'jueiv mingh maah. Sueih ganh dauh mienh nyei hmuangv doic mingh maah. Mv zeiz yie mingh lorqc. Yiem mbuo laangz maaih deix mienh zungv haiz, yie haiz mienh gorngv, deix mienh naaic heuc ganh buonc mingh naaic maah. Yie mv oix mingh lorqc naaic. Daaih mingh mv mingh daaih ninh mbuo haih sienx. Mbuo hiuv naaic oc. Domh paaiv oc, mbuo oix zuqc mbuox mienh taux Yesu se haih duqv njoux. Naaiv benx domh paaiv bun taux mbuo. Kuv fienx se Yesu daic weic zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, ninh mbuo sienx naaic ninh mbuo haih duqv njoux. Mbuo mbuox ninh mbuo taux naaic. Se gorngv yie naaic gaax mbuo oc, yie haiz mbuo nyei laangz mienh haiz maaih ziex nyungc, maaih ziex norm dorngx oc. Yie maaih dauh janx-doic nor, yiem naaiv jiu-baang oc, maaih i hmuangv mienh korv-lienh ninh mbuo nyei. Ninh nqox maaih cancer oc. Mbuo buatc dauh laatc ga'nyiec wuov, gorngv taux naaic mbuo dauh laatc jieqv nyei wuov deix laatc wuov ninh zoux daaih, dauh mbuo cuotv daaih fu'jueiv nziaauc oc. Ninh nqox, ninh mbuo i hmuangv gox oc, liuz ninh nqox maaih cancer daaih, zuqc za'gengh daic mi'aqv. Liuz buov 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 gorx longx deix daaih, ninh gorngv ninh mv haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, oix zoux nyungc daaih liouh jangx. Ninh zoux ndau deix laatc jieqv nyei, ndau ga'nyiec dangh mbuo cuotv mbuo buatc lorqc, laatc jieqv deix hieh laatc naaic zoux naaic gaengh. Liuz zoux daaih ninh gorngv liouh jienv oc, mbuo nzuonx seix mv baac ndeic hieqv mienh corc buatc. Liuz wuov zanc hnoi laaic duqv ninh nongx aqv, ninh auv goux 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 gau ninh oc, zaac liemh zeih ninh auv aengx zaac aengx butv nyungc baengc daaih, butv cancer daaih oc. Ninh auv zuqc mingh buov, ninh nqox buov daaih zungv mau gorngv haih tengx ninh auv, ninh auv aengx zuqc mingh buov. Liuz hnangv nor i hmuangv korv-lienh nyei, weic zuqc ninh mbuo naaic zuoqc gorx, wuov zanc naaic zuoqc nyei, wuov zanc yie zoux gong naaiv ninh mbuo jiez gorn ninh zoux secretary gu'nguaaic. Liuz ninh nongx nyei bun taux yie mbuo, ninh sieqv wuov zanc caux yie mbuo juangc jienv doqc sou. Hnangv nor, ninh dorn naaic ih zanc gorngv mbuo maaih biauv oc, mbuo nyei biauv zaeqv wuom fai oc, nzunc baav mbuo heuc nor, ninh nyei dongh ninh nyei company daaih tengx mbuo koi oc. Tengx mbuo njoux kuotv. Mv ndau jiu-baang nyei ga'naaiv waaic mingh wuov oc, kuotv wuov, jaiv buoz dorngx nyei kuotv waaic wuov, heuc dauh mienh deix i hmuangv nyei dorn daaih tengx zorc. Ninh mbuo maaih nyungc baengc daaih mv maaih ndie haih zorc duqv longx, haih dangv duqv deix hnangv oc. Mv baac yie naaic gaax mbuo, se gorngv meih mbuo maaih ndie haih zorc, mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv yiem mbuo maengc mbuo, mbuo Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, maaih ndie haih zorc cancer fai gorngv haih ziangh ga'naaiv nyei baengc, mbuo hnamv duqv zaaic fai gorngv mbuo maaih ndie zorc, mv baac maaih mienh camv gorngv daic, mv baac mbuo siou jienv ndie bun mbuo ganh longc, mbuo mv tengx mienh zorc, mbuo mv bun mienh zorc, mbuo yaac mv mbuox mienh taux zorc nyei jauv. Hnamv duqv zaaic nyei mbuo, buatc mbuo muoz-doic, haih nziaauc doic, laangz zong doic, longx nyei doic daic dongh nyungc baengc, mbuo maaih ndie zorc nyei mv baac mbuo mv bun. Fih hnangv nyei oc, yie gorngv mbuox mbuo fih hnangv nyei. Za'gengh hnamv zaaic gorx bun taux mbuo nyei maengc, mbuo sueih mienh daic, mbuo muoz-doic, mbuo laangz zong doic, mbuo muoz-doic cien-ceqv doic yiem go yiem fatv, mbuo sueih ninh mbuo daic, mv baac mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo bingx jienv zorc lingh wuonh nyei baengc nyei ndie, Tin-Hungh nyei waac kuv fienx, mv baac mbuo mv gorngv mbuox dongh deix mienh. Mbuo hnamv duqv zaaic naaic nyei fai oc? Mbuo maaih kuv fienx nyei, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih zuiz nyei baengc, oix zuqc daic, oix zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv mbuox ninh mbuo taux naaic. Nyei muoz-doic nor mv gunv haaix dauh baac, yie caux ninh mbuo jiu tong weic zuqc yie oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Naaic nduqc nyungc hnangv oc, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx jauv bun ninh mbuo haih duqv njoux, bun haih duqv sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bingx jienv zorc lingh wuonh nyei ndie oc, mbuo buangh Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix buangh, mbuo hnangv haaix hnamv duqv zaaic. Mbuo maaih buonc zoux gong oc, mv gunv gorngv mbuo zoux gong-mienh, borng buoz mienh, pou-tong yiem jiu-baang mienh oc. Jiu-baang naaic mv zeiz gorngv zunh doz mienh, gong-mienh, borng buoz mienh nyei gong hnangv. Mouz laanh maaih buonc mienh zoux gong. Sorng mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mbuo zieqv duqv mbuo nyei zuiz, zieqv duqv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo zuqc hnangv I^saa^yaa gorngv nor, Ziouv gorngv, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? Ninh hnangv nor naaic pou-tong nyei waac. I^saa^yaa zungv gorngv, Tov paaiv yie mingh. Ih hnoi se gorngv mbuo jangx duqv haaix nyungc mv baac, se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buatc Tin-Hungh zueiz jienv hlang yiem weic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh ndongc haaix longx yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh naaic gaax, Paaiv haaix dauh mingh? Mbuo gorngv, Paaiv yie mingh. Paaiv mbuo mingh, mbuo maaih ndie zorc lingh wuonh nyei ndie kuv fienx. Mbuo fungc haih siou jienv mv mbuox mienh dorh ninh mbuo ndortv deic nyuoqc nyei ndie, mbuo mv mbuox ninh mbuo taux oc. Yie hnamv zaaic se gorngv mbuo jiex daaih oc, yietc norm buoqc zaangc, yietc hlaax nyieqc, yietc hnyangx jiex daaih, fai gorngv yiem mbuo sienx Yesu daaih taux ih zanc, mv mbuox jiex mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh zueiz jienv hlang nyei weic, zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix cing-nzengc, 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 mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh ninh longc ninh Dorn nyei nziaamv, Yesu Giduc, daic yiem nzaangc jaax nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo fungc mv gorngv taux gorngv, Ziouv gorngv, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? Mbuo fungc gorngv, Paaiv yie mingh aqv. M'dauh mienh oix haiz kuv fienx, haaix dauh gorngv oc, bun yie gorngv maah, mbuox ninh maah. Naaic hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih naaic yie mbuo camv gorngv yiem naaiv Ging-Sou. Ih hnoi naaic nyei nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh, meih naaic gaax, yie oix paaiv haaix dauh mingh? Zaangc Diex, meih bun yie mbuo maaih qangx haih ginv gorngv, Ziouv aac, paaiv yie mbuo mingh. Yiem siang-ngaengc waac meih paaiv mouz laanh mienh mingh zunh kuv fienx. Yie mbuo maaih deix zueiz jienv naaiv, yie mbuo duqv yietc hnyangx aqv, yie mbuo mv mbuox jiex mienh taux kuv fienx. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo mv ziangh daaih biux mengh kuv fienx fai? Mv baac se gorngv yie mbuo maengc ziangh kuv fienx, yie mbuo zuqc mv haih gorngv ndongc naaic lauh. Yie mbuo mbuox liuz mienh, mienh mv sienx, naaic Singx Lingh ganh nyei gong bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv baac yie mbuo nyei nzuih zanc-zanc oix zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuox mienh taux kuv fienx gorngv ninh mbuo oix zuqc buatc mv dauh Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc cing-nzengc Tin-Hungh nor, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh se zoux zuiz-mienh. Zuiz jaax-zinh se zuqc daic. Weic naaiv ninh mbuo se daaih zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu, zipv Yesu, zoux ninh mbuo njoux Ziouv, njoux ninh mbuo. Ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo se qiemx zuqc njoux Ziouv, njoux ninh mbuo. Ninh mbuo duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv oc, ninh mbuo oix zuqc win njoux Ziouv nyei en-zingh. Ziouv paaiv yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo maiv maaih yietc nyungc yie mbuo haih zoux daaih haih win Ziouv en-zingh. Mv baac maaih yietc nyungc dongh yie mbuo haih ei jienv Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih nzuih bun yie mbuo gorngv Ziouv nyei waac. Laengz zingh bun yie mbuo maaih nzuih bun yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Laengz zingh bun yie mbuo maaih buoz maaih zaux haih mingh zoux ziex nyungc weic Ziouv, bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Zaangc Diex bun taux yie mbuo. Yie hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo daaih naaiv mv zeiz zoux benx leiz, weic yie mbuo buangh Ziouv, bun yie mbuo buatc Ziouv hnangv I^saa^yaa buatc nor, Zaangc Diex. Se gorngv jiu-baang mienh yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv buatc cing-nzengc nyei Ziouv, ninh mbuo mv buatc taux ninh mbuo zuiz ndongc haaix waaic, ndongc haaix orqv, ndongc haaix gorngv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc daic, zuqc kouv, ninh mbuo yiem nyei dorngx ndongc haaix zuqc hoic, cuotv liuz ninh mbuo buatc cing-nzengc nyei Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo buatc meih tong taux meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. I^saa^yaa buatc meih laauc yaangh daaih, mv baac bun yie mbuo buatc meih tong taux meih Ging-Sou, dongh yie mbuo doqc Ging-Sou ziouc buatc taux mv dauh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, buatc mv dauh cing-nzengc nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Liuz mv dauh cing-nzengc nyei Tin-Hungh paaiv nyei gong bun yie mbuo zoux nyei, yiem meih nyei waac cing nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Fai meih haih jiex wuov deix oc. Diuh nzung se gorngv taux gorngv, daan gorngv mbuo ih zanc jiez sin hnangv, mv baac se gorngv taux jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong oc. Longc jienv se hnangv nor, meih haih jiex naaiv, tov juangc caux yie mbuo juangc jienv baaux taux bun mbuo jangx taux dongh ih ndorm mbuo haiz nyei oc. Mbuo yietc zungv maaih buonc mv zeiz gorngv zoux zunh doz mienh fai borng-buoz mienh hnangv, mv baac se yietc zungv laanh laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Dongh mbuo haih maaih qangx haih mbuox ninh mbuo, longc ziangh hoc daaih mbuox ninh mbuo oc. Jiez sin daaih Giduc mienh, dongh yiem dingc ganh dorh lingh wuonh daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jienv siec beiv. Giduc nyei zuangx domh baengc laengz bun ganh liemh sin caux hnyouv, maaih yiem dingc ganh jienv zoux ganh mbuo nyei Ziouv. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex, Tin-Hungh gorngv, yie oix taaih haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh div yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Jiez sin daaih Giduc mienh gunv dongh hnyouv zoux Ziouv nyei gong, lomh nzoih mingh dorh lingh wuonh dongh ngorc nyei mienh. Muangx lingh ndeic biaux yangh nzengc, qiemx zuqc mienh ganh siou lingh wuonh, maiv dungx ngaih ganh dongh buo ziangh hoc maiv zuqc. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex, Tin-Hungh gorngv, yie oix taaih haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh div yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Giduc mienh jiez sin daaih zuonx mingh zunh cing-nzengc nyei fienx, bun dauh dauh norm-norm dorngx siou kouv nyei mienh. Haaix dauh laengz lunc nyei ziangh hoc bun Ziouv longc mingh zoux gong, ganh fongc horc hnyouv sin zoux Ziouv nyei gong. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex, Tin-Hungh gorngv, yie oix taaih haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh div yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv daaih mbuo mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.